Atiaba bunge basokire nyirabuna umubunge manduku ojoro umubunge nyariba limasaba nesokya asaba kagote abuna nerebiya ababunge bonsi bairane kachikura kya kubuya iriko nyara gochora babunge iribanyara gwikirania emiroberi yabo ane monasensemeria yebunge nabo igo Vincent Onyancho nyara koba goigo kwenyura ngane ngana boigo nyare koba ikoleta chitangutangu ko bwatakana na egeikaro ikikyanya tokoba ge korangirirwa lituko lya igoro eliogo etwa anene omoroberio olia bwabanyanyimbo begetengo kelia ya KDF banyara koba kweneke banyara koba kwena na oborendi engane yo nigwe gati y'ababunge banyara tokoba bagoisaransa se bunge enene bagoteba isechi daika emerongo etatu bakanyara koba gwetu umuswado yo na gwantirana nga abanyanyimbo bali ba KDF banyara koba bagwesokia ime county ya Nairobi ndwaragati ya aba KDF banyara koba bagwesokia lakini kiango kya Vincent Ndekelinga nonye chinga kibanyara koba bagwesokia nigo barenge so friend lencherende tibabwate buraburu chinde cyonzi kera bari gwetagati street kityo muchi obugatagati umucyo Nairobi nigo bari kwaniwa amana bananchi nabigo banyara koba kwiranelia amaboli gose amaiga ayigo nengana turanyara koba tukoye bwati igo nyora bigo ekegambere gwetera asekyombekelia kia Law Society of Kenya yo kenya tukobeka ekina asekegambero ekerene elyo kwenekia banyara koba koererwa nga ine omubaro babunge bali banyara tukoba gwikira na segi karekyo no nyara tukoba gogoisana nabo igo unyore ngana chinyomba cy'uburalingo cyane tukoba kigosiekero isiko cyo tukoba kikumulekera bene na koligerelia nga egeikaro Kenya tukoba koaliganirwa amana babunge imeye county ya Nairobi ase bunge enene no nyara tukoba gwikirana alia ngatikero kende Vincent yali amanga nyara koba to koinyolia omwancho ito moligerelia nabo ko motebe ngagenda tukoba gakobwatia nando nyero ikaboniga samangana gotwekera bono ne libuna agwikira boniga committee bene yachorirwe irigo chikoligirira bogia amangana ye biliye unenchere yamo yo kunyara gwikirania okugania kwa bakenya onyere buno umurayi bwense nali etera sogote yabuna nachikone kinko bwatira nale nabasaye kone kibuna nko igwaro kugani kwabo nyabona aniga gocha kubwatekana ekero kiri korobekano gotindiko betoko korekana nawe nabo asinkwana ya umurayi bwense tukulia jumaine ntwakagerete na tokagandi buna umurayi bwense nganyara gotuma magomba go chiase abasaye basirete ogumabwabo koreri tukulia jumaine tekerente ngane yengana yare terivera litindi ngento kerete tukulia goro umurayi bwense kunyara wesoke na gotuma magomba go chiase chingachire kwenda bodi nategara go chiase abange buna abasirete ogumabwabo ne serikali ego chigotenenera andaka chibasiria asoko nyemebereria abantu batigiro chinkoma chininga tonde serikali ne soigatigo sekonyara gokonya gati abasaba batigiro chinkoma kobera mbali basirete ogumabwabo arikira boniga asirite kulyarero abantu batigiro chinkoma ase county ya Nairobi unyore boigo Vincent Onyancho mukonyo mumurayi bwense rigadi gashagwa na tebete ngabune serikali mbachiko bakonekia barototiro omoroberio bogotenenera obobwenia bwagati bali banyatoko bakwenyorera chingoma ko bwatekana no koruterwa chimbunde ase chinsemo ao ime yense ya Kenya yanigo achire omwancho moligereria magega boigo yoko bao obo tutukano ine omurayi bwense Vincent Onyancha na bwateri bagali yogo tugutera are omoswado finance bill ko bwatekana neli chiko ligo tebanga ise ya matuko 18 nigo omurayi bwensa bwene tokobaga komobolia omonongali bwe bunge enene oyole Moses Wetangula anyare kobaga korangirige karo kyabene asubango kegima ise ya matuko 18 elinde banyare koba bago kwanera buya nabo igogo tugutera are gwetera ase omonogeri omonene kero kende bwa bara abange ase ebunge enene nkati yali tokere tokoba tukubwati mwancho muligereria na kweneke buna tonyere koba tukubwati ntoligere ligose ebunge nenyara koba gekorangirirwa seki karo kyabene gwetera asomonogeri bwe bunge amisi go komonyo kiraboniga orabo tokonyora ne libuna umurayi bwense nabo lyo monogeri bwe bunge Moses Masika Wetangura na korosie timu bene na igo nigo musodo yira ni wase ntunde ndase bunge nabo no chiko kwanira boya tororogo singi kira chiko kolekana ekra monchirilyo agochia gokolekana asomusere kolenge gati ya bakenya ane mono agency niko bagati yabuna umusodo yonera kogo tuguterware engana torachi kumurekera na kubati asobo ime gose umurayi bwense nanche etuguterware onyere buna kolengana lichiko iseko bate kwandira nsi amatukana nigo umusodo yo ogoetiguna kobali chiko onye takorangiriga ikarase bunge gotera somonogeri go somo speaker we bunge nene ase National Assembly ekyombe kelia ya Gen Z asentunda ende mwancho muligereria nigegotanga narororo amange ayaitane tio muswado lyo finance bill agena tokobaga kuna omo Kenya ukawaida gati yabo kweneke ngande banyare koba kuligereri buya unyore asigati ya ebirengeri byabo biri banyare koba gosanga batarenga ya nigo murayi bwensa bwenta koba kuligereri maiga arigere nonye engeria ne bangerie kuruegwa asenge nchububwaga chibwe chinyomba cheligo lirike kero kire na amange tarangenda koba tukubwatia Vincent Onyancha ne achinga kichinde cyonse aranyara koba gotwikira tunyara koba tugusanga amana umwanchumo ligereria umwanchumo
kera utangarete TV ya uchinse chigabano chebona margoba korogati gati yo muchobo songa gase county ya Kisii ngati ya toto kwariga ya sema margoba ya bono kwenda sabono nkono go chase studio ngate Varinio Sero na boigo na bwatandi bani kuransa media studio job mangi na boigo amo na ndemo Steven muto wata century abena toira nego ikasense media studio ritira nchinkoro kwa Vincent Onyancha ama tukabwango ige wiki yeni gabere okorobekano konene imeo chio Nairobi ne chinsemo au imense ya Kenya gati yabo Kisii magega yo murayibwense kuruire yo gututera romo swada bwenibo bo mwaka oyo omojumbo Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku noyo bwango ige gusanga igoro yebikoro byabeire imense ya Kenya amalieta ngoro ku Daniel Manduku omojumbe Nyaribari Masaba itangani ombwato mojano monene na gutuma magombane asa abana bari basirite wetira amandamano ayakora tuma mono ensema ya Nairobi tukuri rero nacha ko TV president yeserikali abune parliament tuensi tuirane asa abana inchi asobo choyoboye ekiyagara mne nyumba ya parliament twasinyiru ko kolega cyito aba bunge usaba jumbe baracho riri oyo tugarite matukaye aye kuchibesya yagendeka elindi to chake serikali engia nonyense ya Kenya tebwati abateneri bobochori bekyombegia IEBC Manduku nigagusanga buna ababwatani ba Kenya bechinse chaisiko na bakwariganirwa bateneri bobochori imense ya Kenya inse yemetie nyetatu. I know people will argue that there is no IEBC, but remember we are party to many international treaties. We can ask the AU, that is African Union, the East African Community, or the UN to send 9 commissioners to oversee the elections. The first point will be to update the voter register within 30 days and thereafter conduct fresh elections. Members of Parliament who served barely 2 years can be compensated on their remaining term. Chinga kiechechio nigo Dr. Daniel Manduku anyereko bakagoichanira okongusana na serikali ya Kenya kwanza asekeria gote omurayibwense William Samoei Ruto amono mokonyo yeri Rigathi Gachagua mbali gusanga birengererie bimo asebono kubuli kwa ina somurayibwense kwena kibunense moya yaba waziri onyareko bakonyirigireria buya. It is not tenable that we can go back to that house which has been desecrated. And remember, Article 1 of our constitution talks about the power belonging to the people, and that we as elected members only exercise it on their behalf. What we saw on Tuesday is that the public came to take back their power, and it is time we called a spade a spade. I want to ask Kenyans not to allow their members of parliament to go back to parliament, even myself included. Yesterday, I saw the president reading a statement and his deputy reading a statement a few minutes later. 2 statements that seemed to come from different hands of government. It is my considered view that the government has failed in its duties to protect Kenyans. Further than that, we're asking the president to immediately reconstitute his cabinet and get competent people, and I say competent people, to work for him. Engana ya Dr. Manduku nenganira rente birengerie binge gusango igoro yenkwane yo nonyaba Kenya bagendrete kubwate kikirabe ase serikali tereneire na William Ruto asama tukale bosio mu masagwanjira bachole bene bayira ne bunga tiga abantu bonsi bagendeka bachorulwa ko reporteria Ndizi TV eretariane Ndemo Steven Mbiamono Ndemo Stephen na sokwariganira roboto ruaye muchumbe onyari bari chache kari no manchu muri yari tangano bato sanganere Josephat Hamisi ko rase bwatakati bu mucho busongo ntwebwa ebirengerero bigati yabasaye na raya bwate akobwatkana no korobekana okoko bendrete kwenekiwa imeyense ya Kenya omobunke Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku anera nere nigo eso kirena gukwanera ningirike wente kubwapya korengana nibirenge bya nigatere buna omurayibesa wente kubuna ebunke ebunge elyo bochoru bokorwe boyia abachumbe bachorwe egekogera baroro basinyirwe gasi kimedi birengere binombiri bye bikorengana nengane ya Manduku nanya bata kwa nengane ngisirenga nere tari egati yababunge abwo
tukubulinga eraninki abira asuikirania obokoreri bwaye korende nduchenga nengana ere nobori tokigima asenginjo ekero ebunge ekobage kubuna korengana nelichiko ninki gekobage kubwati umuraibwense Dr. William Ruto nachikogenda ko umuraibwense ndemo andake kinda tebenkeribuna andake Dr. Manduku nyarakabaga gusanga engane getani nkeribura Dr. Manduku ngati abali banyate ko abagwaka bune finance litinyara ko bakegweta ngati abali bagete kuri yo nyara buna Dr. Manduku no mujumbe unyari bari masaba ucorire gwetera ekiama kya Orange Democratic Movement kuronde ebirengeli bya lero kenda tebuna ndebirengeli ya bibeka andake nyara ko bagakomanyekana usekwegwekana imense ya Kenya sengenjo negente kiya kero monta kwibune bunge bunu kero monta keruwe kura negento gekoko kikorende ngiri kunyarekana na mangaga ne ria korekana ndi tuikirabu esengencho yarabuna omuraibwense William Ruto kero komorigereriga ango muntu rabune bunge ananda chigwa campaign anda ageni gento giya kabere ati abuna gekubunu abajumbe baye kuchibesa cyabo cyose baloza konyonde cy'imyaka 5 kaichibese chigo chikuru tuendete kolera usaba na inchi bagendete kolera buna e budget yako bakego keigwa ebesere kunyara ko bakego tumeka ndenge ntokera bege ku ngento kya gatatu ya buniru uko choli bonde kwente bokoru oboyia ndebo chikokoru ntubwate kiombe kya IEBC nyara buna chise monchirororo kya boto bochori oboke obwa bwanete konyara ko bako kana nsembe ya nyamira nyama ya ward wikira mbabo ati mu MCA wikira bono isingencho IEBC teyo igwanda kana kunkubune bunge nanda kinonye IEBC isingencho no tumeka abantu baisiko tali raisi ense na tiense ya Africa mwege n'abantu baisiko na tyoga bamutabwa ati meroberi mense ya no bosoku igoningane eranya reko bage kobane konkurende nebirenga likati ebengeli birianda kebyokoro kibuna nonye abajumbe mbaisa negetina interest kale gendrete Jonathan abuna aseki omuraibwense no mokonyoye bakwaneli tukelimo nakyogo sekimono buna Rigathi Gachagua agukwana mega yo muraibwense konyara kobaga gukwana bakwa nebintu binga bibere ebiyao esengencho ensemo ya Gachagua cyabuna abakorobekana no bone bakorobekanira tiga bayigwekane ensemo muri bese cyabuna abakoromekana gati yabo ndobwate bibago bire gati yabo igandake nengana cyabuna imense ya Kenya engana ya umujumbe Dr. Manduku kwane kibuna confusion nerororo umuchoko no burete ase serikali yabono na omuraibwense William Samoei Ruto tabwati machibu mange uikaira ni umuchoko ase serikali ya Kenya kwanza rindobo twereru wira nesense ya Kenya ndema senche bronde tragenda asobwanko turigererie buna ukurobekana kwa berego gokorekana buna tweka wateba wuri tangani nigo ni benyinge yabereke gusarwa twarure chiabisi nabo igo enibo yegati abachumba nene bari babete babwakira ogwo itabirana ko muswado igabwe chibesa chiabere chigo sarwa ntwaro chiabisi mu women representative be county ya Kisii Donya Doris abantu mbabera basaimba betwa gusaga na bisi yunago nako yesaga na nako yesaria ntwaro litkoda rero abisi mu governor me county ya Embu yabakego saganwa yasambwa abasaigoro nyibete mbaikiraneta se enka ayo mu chumbo South Mugrango Silvana Sosoro igatie chinsome ontoro chale doretia eduke moyo mu chumbe yabetege ko yego saliwa boigo kero kende tigatora kwaniranga ketumago chikorora oroboti uroye ugosaga noko iga kwa abisi mu women rep county ya Kisii Doris Aburi ekero kuliringaneye ningane korkinga abakenya mbabwate obororo obonene naboigo egento nakote iboigo atugwiranira mayaga okurobekana uko inchira kwaringe lituko lya Jumanne nigo tukoranga chinga kichiamambi nigo kurobekana uko kwaringe okomorembe kurende ndo chinga engana abate koleta amaberere naboigo koleta chisegi naboigo chigura buru nekero abana inchi bose abakenya bate kwinga ababunge babeire bagwetia umuswado ndo chinga eni nerengana abate kwirabona abakenya aba utwara obororo obonene kwiriranga bago samba chinyomba cy'ababunga aba nabo kwiriranga bago salia amari bose chiduka cy'ababunga aba nabo igo kubotekana na nukurobekana kwa mayiga nigo twakoranga abantu bari kurobekana nigo barenge kurobekana asinsemo kiri chikwamerere serikali bose sinsemo kiri opposition stronghold korende nengana twakoranga nonyanga norogongoro rwa Mount Kenya ensemo ya Rift Valley bago esoki kegima nchenkoranga nekero
gekorokanga aba Kenya bamanyire obwene bwabo aba Kenya tobete koranga oigo kubwatekana nukurawa nekegori ya Gen Z getamaetinga egesaku ninki barabuni ko babete bagwesoke kegima na otebanga twatene ni bunomo Kenya na boigo aba bungaba babete bagwaka mamincha yeri chiko twabere togwesoke kegima na kubagikira otebinga nintu twabete kubachingu na boigo kinkomentera engane yu nindigeti kubatebinga nigo amatukama yatokoranga ekorokoroka no kwaberokoba aba bunge nigo bari kwesoke asobwango otebanga twakanire ostwagikeri okorobekana ukorende ase engaki yabono tobekoranga nigo ababunge batarabagweso kurwa sensemo ya Kenya kwanza tabanga tobeto kugikiria okorobekana niga ababunga abange babete bagokira kegima nabo igengane korokinga bono korengana nelichiko litabanga nigo chinguru chonsire aso mwananchi totokoranga nigo mwananchi abete gakwira chinguru chonsi na korokinga oberega gakumanya lichiko na tebinga bakabaga tuma message very strong chiase ababunge boigengana bete korokinga bunge ya Kenya asebone ababunge imaitenga no ekarwaja kwirana bunge ekerbara bagwetia machiko uigaba bategere birengere byo Kenya yemaega totokoranga babire bakonyegere andake esengana yo yitente usanga igoro ya okuburukana kwa beta se chia visimo no chia ababwatani bali babwato bwa mate bwange nensemo ya Kenya kwanza gokorekana tanyara kabagin kwa okoboko ingana ya Evalina mona job kwene kibuna ingana ya finance bill nero ya menta maverira no okogechuku kwa bante kwa recommenda ne bill ya finance bill so guje sekerengo kende nyera buna kera e wiki ya tachumanne kera toko twara fast reading abantu bagakana buna tenyara ko bakegwetiu kera yetu to abantu bakurubekana tuche chili tukulia Jumanne ya itete naende kera riberia mente mono ngakitwa bwate second reading ye bill ye kibakagere buna abajumbe mbari gochikoba bakunyeti bakanyeti nalibereka menta mono korabaka oborrobo kaenda bakase ebintu bichirete go sevia sara ne chinyomba chibwa cyabajumba aba andake omurayibwense ngo mwakere ko kwaso bungaini atumegete konyara koba kagukana go signability ale wecha kwamereri nangikero cha kokagana randa ke sense ya Kenya biso kubwati buna kurumega okorukana kwa bere okogenda ngo wecha kobege nteke bikonde kinda tevi balibanya ko bakorobekana abasaye nagati aba menye bense ya Kenya nimaite uburura bwo kubamborororo nandake twarorese chibicha enjera ebyasara au nekyumba cyatago bikonde ekingo banyolinkeri naki ense ya Kenya into toranye tago ndi toranye agache ndobwateli bagalyo kubeka kochora ngi torakolese ngi ne ense ya Kenya nenya ko bagegutaguka na ndi bali baguchikunya gacha ni intu aba Kenya igotana kibona tondega chinjira cyo stora tumeke koigwekana ka chichitali mamincha ose chitanyare ko bachikwera gutaguka wense yaito udonenda bosio ndemo Steven ngana bwo na kanitora chutia sinini anto to ko igati ababunge batabanga nigo bakoranga nigo abantu bari maega yokurubekano kutamanyenga nekende bolia sokora ko abantu bari maega yokurubekano ndake keroko konya ko boli usaba abantu bari maega yokurubekano ko andake kirivati abuna andake abantu banga buna chief sponsor se kubeko koboko kwebisa maega yabasaye kete usukubajya akorwa ko buna guachire ngote abuna bantu ndote abuna bantu mororo bali maiga ya ukolukolo gisengenjo ningana enganeli abasayi bagoteba nera abana njira bagoteba ebili buna bagukana ne abana nji bali gukana kurukale na egento kende ningana umate amana bana kate mandamono yentundeye igarenge ama ngao pia seki kulimaga mandamana igare gokorekana atibikana na abwata ni bazimio akorekana babikiro murayigete murayukera abugatiru toranya ko bakagokea gusiga gukenda kundi bone ntundeye bakabura umurayo kubekeru liba mochaya yakora akorobera kukagenda bajitabona dimbaro randa kibale maega yokurobekanuko bado ikirabona nkuratoka toro chegoro umukonyi w'umurayi gwenze rigadiga shako katabuna ndake ensemeri ya National Intelligence Service yate amete kuba kubeka buna ndake umukonyi w'umurayi no murayi omukoro William Uhuru Kenyatta babo atokobokweso kurukoro na toro chinere gagukana kate kurukoro kwa biri no kurobukana kwa bananchi na nebwenta abananchi baigwekane ndemo tigatara ende yamasemo tunyororo botruaye kiyakorekanete ase amagacho iyo mu imenere pwe county ya Kisidori Saburi bayigotokurwa gutorore ningi keria korekana litukoria rerane na somo cyobusongo kubatkana no kurobekana tokwera tugendera gukwana mange tebona mwarigali Mildred Mumanya tumanyari yakorekanete ase abisi yo yadonya kubwatikana no kurobekana kwa biri gokwenekirwa imensi ya Kenya
wetera ase abasaibe kegorie geke abo bamenyekanite buna Gen Z nigo bono egendrete kurenta liberera litindi kubwatikana ne finance bill ase bono ebintu ebingi byarorekanire gusaligwa boigo abasaya bange konyora chingoma nabande guikagukwa wetera ase okurobekana oku abisi yo women rep we county ya Kisii Doris Saburi negati ye cyabisi kiri cyarorekanite gusaligwa ase bono kurwa abisi yo nigo besokire na kugikiria okurobekana oku ase bamocha ebikundi ase kolengana barubo nigo bitalenge byekegoli gya Gen Z ase basaliti abisi yo ase okuruta magena na gwata ebirore bya abisi yo na goikanonye gutagura orubago rwe abisi yo unatwaligere kurumo isonde no ne mitandao ya kijamii ebyombe mbiroro byarorokanire byabwate agende ngao byatagete konya ekarori tukerire igoro buna twarenge bari twarenge gaiga ntwabwate kyombe kyarwete kurwensemwa ya rugoro ya Kisii National Polytechnic ekyombe kende kyabwate abanga akegekaruko rwenseme ya kubwatikana no kurobekana kwa biri gokwenekibwa imensi yake nabo babwate a bit violence kekwereke kyarwete kurugora kyabwate abanafunsi bande batenenetega bakanyegerie geitakeri bagasoka bagansa gutira ekero batira ekyombe kende gegachakero kigegatene na gaiga bagansa gwake geita cintacho ekero bagia agachintacho nabo bayereti urubago na kurutamage na gochaga so igo tware goteba nk'abantu baria basweta sigekundi keri abana baito bare kwandamana bageso yana barabo bakero kajensi na gocha kurutamagena asobisie yeito twabasabira se cinjera cy'obororo naende tokubatebiga ancha mutigero umweshimi waribaga akoro morembe timo baise kuebisa maiga ya mandamano yo morembe koleta distraction ase bintu byarosiwe ese county yaito ya Kisii nigo bono bamwegerera women rep ase batebire niga talenge ase bunge kubwatikana buna nigo konyora achire chinze chesiko nase batebire nabwate omoyo bogwancha guchase abananchi naigo bali aba mukumwaka amagena koira magoro make goika oiranire shimwa mama county ekero ekura yare gwa kweyega yage turi tukoria Alhamis igoro ye finance bill ya 2024 ligarenge isiko yense amatukata tonyuma litukirige ebiri yatarakiri chikura ase bali bakoboria elinde tumanye nga mweshimiwa when she's back ekarara irane maybe abali kyamangana batake kumanya nga umusimamo enga yore na rabye kuranya kuru this chiweryo igonto tageti kumukwanera intwe buna abutogo kolemere munse yaye lakini twari gusaba tutwaroboto ereru nonye nabo nigo babatebire egati yali abirega gwikirania egati yabo okonya abana abanyaruka ebitamba byo bochenu ase bagikiria bali barenge asokurubekana babwata amasakara buna women rep tabwati moyo bogwancha gochiase abana abanyaruka kwera umwishimiwa natenenerete sanitary pads distribution wetera national government wetera ministry of education ne office yomo women rep aga supply sanitary towels to all primary schools echio abana abanyaruka bari grade 5 to 8 bare konyora several packets of sanitary towels so delikene nga omwishimiwa se balirende bare goteba nga so omwishimiwa bwakire yes or no ase chinga kiechechio nigo baganirie women rep kwegwa chinga kichinyororo iliyogo chigoikirania amagenderero buna achoretwe n'abananchi be county ya Kisii go twari gusabaiga nande this is a request y'omwishimiwa komeki umushimiwa era ningategete gukorera abana inchi ba Kisii county ya magendero ase kitikerikia yabwategeke abasani bali yakurigi usaberera ne banechianga chi wheelchair tricycles nebintu byonsi igategete gukora magendero buna konyara ngoripotelia egetaseni kya Ndize TV eletaliane Mildred Momanyi kubwatekana no maraibuense William Ruto gotuguteraro muswada bwechibesa gose finance bill aseri tukoria rero nigekegori gya Gen Z gesokya nako gikerio kubwatwa no goito n'abanyanyimbo kukwene kigwa sokorobekana kwa bari tukoria Jumanne no gusaba marembe kwene kiwa asengencho korobekana kwa boni gokore kwa marembe. The president, we know that we elect you, then we love you, but the way you are killing us as youths, we are not dogs to kill us. The last time you killed us and we were just demonstrating peacefully. We don't do looting. Why are you killing us, Mr. President? Why are you killing us?
Boigo nigo bamuchiri umurai bwense asogotekeranĩria abasae n'abantu bokonyora gwense eira barierete ekero arenge koriga chikura chuburai bwense. You promised us that you are going to do us, you are going to lift us. What are you doing now? You told us that you are going to lift us as youth. You told us that you are going to lift the border people. You told us that you are going to work with Mama Mboga. What are you doing now? Ruto acha kudanganya, alidanganya wakati wa kura tukampigia kura mingi sana. Sasa hivi ametaka kudanganya hata bitisha bill, adurusha kwa punga tena hasa kufanya vinsinga haitasaidia. Ruto uwezi kudanganya. We are now grown, we are mature, we are young people. We know what to do. Don't teach us. Hatutakubali chochote. Abasaya abo abange babo baraboro kigo bechi university nigo bamuchiriye wizara y'ekisemi asogotarwa kibese cyo gusira amasomo abo guse help. Hata nyumbani kwenyu hamtaki, watu hamtaki kila mahali. We don't want you. And we are saying the Department of Education, you have denied to pay us school fee. You have denied to help us with help. We are saying like this, as comrades of universities, we are coming to you as State House direct. We are coming. Bono nigo bamuganira umurai bwense William Ruto wetigemere muno korwa bisi asengencho yo gutaikirania eira abarierete abakenya. So Ruto, you must go. Watu sasa ndio nenda hata mkileta majeshi kwa State House. Hata mkileta bila kupiga marisasi. Hata wakileta wakiwaleta watupiga marisasi lakini tupate haki yetu. As for today, we don't have president. And we want to tell you direct, as Gen Z, we don't have president. We don't have. And as from today, move out from the State House. Move out. We don't want you there. And we are saying as youth, that we don't want you. Ruto, you must go. You must go. Mtoto wa Sogoi, lazima uende Sogoi. Ingoripoti rigeta seni Kendizi TV, editorial Njuli Kerubo. Mbia mwana Julie Kerubo bano mwancho muri na kwaberego ko rigereria ukuno kurobekana kwa bago kwenekiwa asobuga takati bomo chiyobo songanene asensemo ya Capital Roundabout twigura basaye na babwate engana yabo yobororo ucyasumura ibweze Dr. William Samuel utasabata na goika etiyemere mugose aruabisi askere batavuna niga ichiro bolimo obongainererio bonke chira chinyinga betega koria taraikerania ikirete abana inchi bagenderete gochandika na batebire mbari gochekorara goikabagendere gosoka para na gokorokobekana job Ningana aba Kenya bana tusanga busamenye be aboro bongorwa gusibanda te gusanga boiga semi tandao ito ya Facebook to katabinga otubwato to mtandao ito Facebook and ZTV News Digital Ascension YouTube and ZTV News watera mtandao ito www.ztv.net video number ito SMS to katabinga 07929283 fondo tenga George Nyakunda tabanga the country is becoming impossible. Thanks Evelyn for speaking for all of us. All Kenyans are suffering and not the Gen Z group only. In my opinion, let's adopt last year's finance bill and move on. Ndochi we got Miyenda Sam tebanga ni go aba Kenya watching from United States of Nyakongo tebanga ni go ogonchiru kwa bere anemono as system area yechi semi chakro mwaka 1997 go ikirabono ase abasabe nge bere bago so mana tebanga ni go korengana nere arochinga amangana omurai wense Dr. William Ruto ande taboteba tali amangana ale ayeken tamanya nseme yao ndemo Steven barabero so imemoro video chingake chindo cha igama la kondi kyate abuna Ruto anyare ko baga kubune bunge twake chikura buya agoiteberana nengana yao mujumbe onyari bari masaba Dr. Manduku Magon senior uteba leo atake nevenge bibya yanda kyate abuna lero moitongo no mubachake kolende nonyare ko baga koborora se amatukare bosio Ndochega George Nyakundi comment na tabuna we used to hear of the shareholders narrative. What happened the second year to shareholder takinoko bori kwa George Dominic Mangaba whatever andake nare somorobe ngoto bwatare korwa chinse mwechiare Samson Ongaga ate bare komo na intu goika omoelio gati abali basangira itugwetera nsemo ya Facebook. Mwizo kurigereria asokorobekano kwa korekana ritukoria rero antu arabo igo ebintu bya babigo sari was chinsemo nonyana bo kiombe gya KDF gikusi ya KDF
gebete gutuma chinsemo au yabage gutinya oboren anene asamangan asomucho Nairobi mangana taringe buyaigo abantu babere bagusiria obogima imeye county ya Mombasa twarura abantu nigo ba abamenyi bense meyo barabuni go bakurukurubekana ko murembe aseba tongie mesuma asekirenga gyo kubainyora bajya mono babere bagusiria amagima batukuligereria tugotikara singane yo gusiria amagima bisikuligereria ko rukurubekana ko kwabete korekana abantu abange basirio obogima nonye niritkoria rero asensemo ya ungatarunkai abantu babere bagusiria amagima ase gati yabo umwana bande babere bagotirwa chingoma abantu like more than 19 people imeye county ya Migori rero ntwarura abanyanyimbo babere mbatirwa chingoma abantu bande gutigirwa chingoma kubatikana no kurubikana ko igatimeti birengerero byao job naye kubatikana nengane yegantu waroche murayi moko nyibo murayi wese na tebete buna abantu abaga babe bako baokonywa ne serikali abalia mono babere bali basiriya magima facilitation yabase serikali ebege gutinira kiregento nabalia batigeru chingoma serikali ebege gutinira ubu wenda bwa base kinyagetare atimaiti nkyora kwanire guru yengane yega kulingana n'ingane bicyane anene mono akero abantu bagusiria amagimabo kingaki bare kwegerera bose kurwanirira obwene bwabo kolende ekero kurigereringa boigo ense monero kwa konyoranga abantu bari kurubekana bari wikera se konyoranga niko bakurigia bose go provoke abanyanyimbo idinde gutumeka chinguru chegoro kolende ngane katukuriria ase kinsemo chitire ibere ense mentangani abanyanyimbo mbabete bawikera ase bagutumika chinguru kubua ekerengo kurende asensemo njende ndo takoranga nigo aba bari kurubekana babete na barobo bagutumika amagena bose gutumika chinjira chindi cyekwiranga abantu bagusiria amagima kurende ngana tukuba tukugikelinga tebwendere timo Kenya nde bwensi abega gusiria obugima bwaye chinga kitiria andrete kurubekana kurende duteta singane yu boy gonto takoranga abantu mara bete bagwesona ni ase bari kurubekana na uchaka kuiba igati ingana bete bekwira bwiga abanyanyimbo kwirira utumika chinguru kubwa ekerengo kurinde ningana tokoba tukugikelinga mu Kenya nde bwensi tabwena tikusiria abo mugwa ntamanya nsemo yande munkira kwana andake na nchenga yarakabagi nkote abuna andake gwekera bono abange banyaka bagusiria magima abo gweterase kurubekana kogendreta se chinsemo au imense ya Kenya andake ngana ya rekandire kogechi bali bakurubekana gwekera bono andake ngana ya omurayi bwensi asiriti kure goranya tukabaga kubuli kwandake muroberi kiabwate ase bali basiria magima abo gweterase kurubekana ko nabali banyorire chingoma na atabuna akorupole ase abantu batano noyo mabanyaka bagusiria magima abo kurende kogana no roboti rwa Kenya National Commission on Human Rights KNCHR gatia ebyombe binde oroboti kurwa kinyagetari nigo bare kone kibuna gwikara litukure igoro abantu batarinse ya 20 na babere konyara abanyaka bagusiri amagima abo ase chinsemo aho kone kibuna litangane omorayi bwense William Samuel Rutaranyora ndake mubaro oikeranete w'abantu basiri amagima abo kunegetangane negi yakabere torore buna abantu abange chimichi abantu gwikara boniga batige iruchingoma gwetera sokorobekana kogendrete na kilia bange bakuboria se chingoma chire cyatiro kiraboniga na se kia serikali monomone kyombe kia National Police Service okobe kyombe kia KDF ndero gia swana na sokorobekana kurumage kyabire ikyombe kia National Police Service kaseki kiutumekera chinguru chinyinge asa abantu bakorobekana asomole mbese ndu chinsemo chinyinge kano ne chinsemo chinganda kensemo ya Kisumu asama tukandi ko ne chinsemo chinde mense ya Kenya Eldoret Nairobi Mombasa tole bali bakorobekana babuboleti kende ko boko gendo ka babuboleti na mangana ali bali gete ebendera ya Kenya andake na machira ibabwati kurenda sikia serikali utumekera chinguru chinyinge cie tiaga chinguru chinyinge cia chiraba bullet chinguru chinyinge cia life bullet ese bali bakonyara ko bakorobekana ningana yanyare ko bagiye kugikerubono nebyombe obikoyegerera obwene bwe mwanya bantu na ndake nengane ranyare ko bagiye gutakura mo kunde Evalino Sero ento gyasangirwe kiraboni ganengana joba nyara ko baga gukuyibuna mbaro bakuboli buna abonsi basiria magimabo bali kurwanira obwene bwabo eserikali nyare ko bagiye konyara ko ba kibiri kire nya yetali imiroberi ya amatanga gusokweni kukwabo eserikali rebe ko bokorro negi yakabere abala sikinya gitali torre ndake serikali tirate ababene buna nechiko bagikuriria ndake na kibakubweni kukonde ndoro chebuna aba Kenya gwetera sensemo yemetandao mbachangeteni wetani timilioni ya 20 chibase chaga no yange chimilioni 10 kolende ko aba Kenya bwatobomo na bange gwesoke mbachange chibase chaga chimilioni ya 20 kone kibuna bali banyota chingoma
na chibili onya gitari gwetero kurobekana banya kwa bakurugo ningana igendete kwa bage gusangu sana na mono chinse mochia abarari kuruchise mochi chaisiko ebembe kuruchise mochaisiko ebembe byo kwegerera obwene bwa mwanya bantu bagikeiri mono ogutime kugwecha nguru chinge n'abanyanyimbo ese bali bakorobekana batabwati andake biomba binde byonse ainde ndemo isikurigereria abande babere bakubekwa byara ikitwarore ababwatani aho ababere bawesokia na kuyikeria ntwarane aborokiwa korwase isikuria magerio yerichiko ria serikali ababere bawesokia bakuyikeria okubwatwa kwegati yaborokiwa se chinga kibaringe korobekana no tauna ekinoko genda mamincha gisiga tamukirikega nigo kire mamincha nerichiko rie katiba okubure kwa boko na serikali ngorimna serikali tigebwatiri ichiko rie katiba asenjire bwenerete muntu ndi wese okorobekana asokorobekana kwegerera obwene gusubuzi buri bwa imensi ya Kenya tabwene twimukirwa getambukiro kebe buno kwebekwa byara n'abanyanyimbo osekora swa osekorera kende tiga abantu bati buna karuke narare bakuhikeria abanyanyimbo osotana barabwi bawe sokia kurobekana asenjirere yo murembe kurira obusiburi bwabo akurende abanyanyimba abayiga na bako babetereria abachake gukora ebintu bitabwenera tibu na gusarie nibo y'abakenya yeko garone muri kurobekana so murembe abaskari bache bachakire kuborotera chichitiagas nekiye kwirira aba namangana narorase bako kwa nase mitandao iga nakiye kogera chitiagas ichibako ruteru okumnyoki bwoko iga n'abanyanyimbo nakiye kogera barabo bakuburi ningi yekogera abanyanyimbo bakumaminyokia asenyencho nigo bakweru bakurwanira obusibure bwabo abuna abakenya nendo isikurigereria ogotumwa kwa bobisa ba KDF gochago konya abobisa ba Kenya Police ase oko galeta omorembe mense ya Kenya ningana baige bwente kuyikeriwa ekero isikurigereria matuko makaitire abanyanyimbo mbabete abanyanyimbo mbabete bagotumwa senseria iti gochago konya sokoreta omorembe nese yechigenderete kwene kigoro abantu bakubure nkigekogera Kenya Police bagotumwa iti then KDF bacha gotomu okonye gasi. That means Kenya Police, they are more powerful than KDF ama Kenya Army. Unanga ingirende Kenya Police etagotire kore gasi yabo erio bakoreta ime bagosana nige kosi ya KDF na Kenya Army korende ntwarora ningana yaberege koreta liberera mono korende kigambiro ngaba kegwanchera aba obisabo ba KDF babe bako bwatrana asokoreta omurembe korende kwa serikali ama tukabere elioko kubaenekeria buna amatukare ngaya igaba obisaba igaba KDF babwenete kubwaterana gosiko konya Kenya Police osaba nyimbo bandase oko oreto morembe mesi ya Kenya takanenga ndaga ninyare nyebwate asobwa ngo litane gwachaka nengana ya ukubwato kwa bantu mamenchaneli chiko nengana ya konganteri tukuria yachaite kururi tukuria Jumaine ngakia first reading ya ebiliye abantu abangichimichi abantu bakabwato karora abara ogati yabo omojube babu owino bakwenda sensemo area police station atemna tiga bana reka bagosokigu na basokigu unconditionally kira bagosokigu unconditionally tubwati imechulinde lyonsi turi kuri kareta lyawo andonsi ayo kubwatu kubuno muntu nyara kabaga koirwe tari ensemo ye police station na kunyara koba gakubwatu kwegento giya kabere ngana nero ya abantu bakwegerera obwene bwa manyabantu nebyo mbebyeli chikobuna Law Society of Kenya peso kile kugikeli ubokongu ogusira kwa bantu bali bakorekana kwa basensemeria okorobekana uko bali barokanira bakubeke birengeri yabwo tena semo yemetandao abere kwa baba kubwatu na limocho lya boli ne kento keli ekyombe kya LSK yeko yara kwa bage kwa mochimono sana andake asikia abantu ababwatu kurende mbali ko iru police station turote police station kivairu mbali ko iru aseke gambiro baterwa mu mochabo narali umuntu ko ndosiranye weekend mama tukabere konyara ko baga gusoka na gati yabali basire wikira boniga twarorenga KMO Boniface Mwangi akonyara ko baga gusana ganigwa ndarra Hanifa kagusira akanyara ko baga kubwatuku na wikira boniga barona barabo wikira boniga bataranya ko bagotoka buna Kasmuel Makoure wikiraboni gangati abali bari bakora okurobekana ko wikiraboni gabana to gusanga igataranyara ko bakagotoka tubate Gabriel Ogada agasira kunanyara ko bagakubwa tukugati abali babira bakoro kibirengeri byabo mono weterense media omutandao OX tubate Shad Khalif gati abali barangati abali bachageti anda kukurobekana uko nanyara ko bakagusira kamya ko bagakubwa tuku ningane byombe byobone bwa manyabantu byagikere ko musana sengane ndemo producer container ebiro byamyo kirekegima gagete ngo ba chidaika ingea mukwaningana yo mwero erio tobe togokoro mu rubiro yo nimete na mange tubatogo kwana kurenda sengenche ebiro
ingana yo moiria sitidai kachiri sindo chenga boy ke gwaro kurwa sinse mochiria charanganya tebanga naenda tekobwati omuroberio oyo gwemargoba jabono asabira komochia omurai wense Dr. William Ruto kolende nche engana yane yomwelio gingo kora nelinga bunacheko kutoko boli bunga toga niko tebanga ninki Kenya era mkolere eboli yango inkyorabe gogo kolera Kenya bunomo Kenya ntoba tugutagura enseito twabeire tokwagacha korwa tonyorea obusiguri asigone kwendrete abantu bonsi wikaranza amo nagosonsora amanganaya onsi netone kinga twabeire tugutinenia enseito ya Kenya ntobasa kwetagura inse yamatuko are amake demo nakanje korwa senseme anengana yane yo mwelitani pinote abunambia mona sebali batubwati korwa mochaka no gwikira boniga negia kabiri sene renge tokorobeka nako gendrete nchenda nyarako bayingote abuna omokonyi umurai bwense Rigathi Gachagua aboreti aba Kenya barorera mabera bali koro abarorera mabera abajumbe bali banyate ko bagweti e bill ya finance bill yakani turomurai bwense William Samoei Ruto Rigathi akabori abali abarai bali barorerwa mabera isengenjo ebagete kura ne kiama kiribale na nchoko boli kwane ngotia sensemo ya Rigathi Gachagua omurai bwense William Samoei Ruto na abana siasa na barai bacho kuruchinsemo au na barabu tigabaira ni okoboko barorera mabera abana inchi bali babaite birogo barorera mabera sengenjo uchumi komigira abana inchi abange sengenjo Kenya na ya motole barorera mabera kereba korora abana inchi amabera abana inchi barorera mabera wetera kone kibuna twasukiri Kenya bosio no burai bora sense ya Kenya no burai bwato kubate nagati ya bana inchi na bali bakire kura inerengana ya ne yemarago ya rero gochiko kwane ngana ya ne omoire na rega yokro kumak ando nyagata na Gen Z Kisi we said we don't want Ruto to sign not to sign finance bill but to move away from State House. Neli na bolie okobodia kwa nenko liango ande mokoboko buna abarai bonse bachorere ko chakiro bese William Samoei Ruto mbaho ngo babwente kurigereria anenekero baraya baye kuriya chika baye kwerigeria chikura chiranchiro babete bakurio iskure no murai wense na bete akuria ira yoko eneke buna omo Kenya ukawaida usomo Kenya bwo konyora wense mwana boda boda mama mboga bachire bagokonyeka lakini korende oise kurigereria obuhimani obogendrete go kongari tuko aserinde ekinagiye kogera abana inchi imeyense ya Kenya bari no bururo obonene igabarai tiga barigererie anene nyokomaganyo y'abana inchi na wikirania chira chiri babete bakuria ase okoene kiabuna amagendro abeire ga korokana boigo kuboria gochase abasabe kegori ya Gen Z tiga fateme koene kia omorevake abaganyeteri chibu kurwase serikali nsuburai bwa Dr. William Samoei Ruto miamono Vincent Onyancha miamono Josephat Amisi na bali bosto batoko bwaterana asoko ene kiabuna twakorete iro murobero ya senchira yo bikanu na mangetwa bwate kurende antogendrete koganyari chibu na bakenya subwagare na ningi geko bwati amagayo muswado igago tuterwa are amerobero ya Ndizi TV gendera gotonyora sensemo ya Facebook wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News abigo ase website no bagotonyora wetira www.ndizitv.net eri otogendere gosanga aso gwango ni watwarengenere ndemo Stephen Campaign 001 Job Bank eretria ne Evelyn Osero asensemo ya Mario Ginech bichantu wabwatirana n'abantu abanke kegi makroisko na bayigo imigaigan twarengama na Stanley Odieki Conrad Ongwesi Tingweba Esbon Nyamete Tingweba Ntwagwatirana nere Victor Sultani Obangi na boigo Petronira Mokei ashobo mbona Ndizi TV to kubaneria obulgeri buru bya semero byansi na boigo obutko korohotere